Gari anena sense moyo bwerani asamangana yechigosori nigo Paul Cap Mageto yoro mu engineer bwa mangana itsimi korwa se University ya Moi abereka gotena nagenderete no muroberio obwo gochakia apwe ye moyesimi yora konye chitim chinge chianga gose local teams kwe inekia bunango ikirania bare amangana senchira yobwaroro ase abatioterere babo kubwatikana na magendro ase chigosori echo nabono nigaburire chitimu chinde buna Shabana kwarigania kerengerere kyo na kugesira elio gechigokonya aso gusira nsemo yechigosori buna amatukagendrete gusika busyo omanyi bwekero ningo bogendrete gweswanania na mangana arengete chigosori nigo nkumirana na Paul Cap Mageto omanyi bwa mangana arengete chi software ogendrete korosia application yesimi era konye chitimu gutwaro bwa mate bwange na batiotereri babo ono ase api menande apart from ko nyara ko kora ticketing akora tickets nande na boto go feature stories nande na highlights na kiende ase api yu na all content che club about the players about abakosori aba akiende merobirie club yebwate igoro ya kirege ntonyena abarai nande to na boto go upload bakachi videos che chigosori chiachi siru chi highlights chi lineup chi team na bo montago so ali nande origereri orora players to bwate bono inabego to konya to are personal relationship ya into bali to origereri na to my players by to bia na to are personal relationship na barabu gati yemechando chitimu chinyinge chabire chigotwara nonye timu ya Shabana na sogotwara mochoko gotumika chinchira chiekerero chemetandao kuna chama listi ya batiotereri goso ageti konya chi uniform chie team na kulikia babwatani be timu ya problem ibone solution na roche tora konye mechande yuneringa na otokrosse mobile application rata konye kubara ticketing ticketing umuntu nabakora chibese chichaba channel go chie pay bill team era twamo serve ne pay ticket ya yase mobile application ya account ya iriago chagitiari otoro kie ticket ya digital ticket ya twanye confirm nandete twanye marking ya tumikire yote utumeka kabiri bank barango nyane ne bache bange support bankonye ngagache application yebe nande tonye deploy yebe live etoke Play Store etoke App Store abantu banye download totware database engia ya fan weto na membership onye mbara asogwancha kwa banege tekia support nda sabene reyu bankonye kyaraboniga na asena no siri yaikire content na bikira ari nchibweka na nyirigiri na achire gosori ari na shootire cyane nkeigo bono support ne nda sabenga nyore exclusive content yetu imwe yaito nande banko new financial yase baranyare tunyebekebe available abantu banyitumeke to konya ase beranyare imaita chinga kichina nchoro konyara buna abatiotereri ko yakoba abange bamti gutume ko mutanda wa seta ikeyemo mamuna kera mangana go swageti tibanya yemerobeli kyobete ko nikibuna application ranya ko bagokorosi teko nyara ko bagi go crash kera banta abange banyare ko bakugani gonyetumeka na itim nyara ko baga kwenda sara bon emerobiri emnagorosi apwe nanye bekirenga nabo ekerote nego solire bwate pressure nyinga abantu nabange nabo tochaka conticket chinyene week mapema alia naende ekero munta a chiregeti ne ticket iriye yemo nabo tokobeka nyose code ya gose QR code riago sawatwanye scan te gutumika kabire Paul Cap Mageto korwa University ya Moi University garete bune kyaro siri gwetera sense mu metandao kinya ro konya chitimu au immense ya Kenya kwere kuno kubwatira no kuya no bwereri bwa mangana nkoro gati agwatani be chitimu abateneri be chitimu abarayi be chitimu amana abateteri babo gwetera konyora kende gyosogane tigoro ye timu gwetera sesimi yao kuripoteria Ndize TV koro chinse mo chia Busongo account ya Kisii retera nende mo Steven Captain 001